Эй, һин иҫәр! Вау, тыңлағыҙ әле, мин Контактта ниндәй шиғыр таптым. Ололарҙы ололау — яҡшылыҡтың билдәһе, кеселәрҙе кеселәү — кешелектең билдәһе. Олоға ҡолаҡ һалмау — яманлыҡтың билдәһе. Ололарға кесе бул, кеселәргә оло бул. Үҙемдең Контакт битемдә өҫтәп ҡуям әле. О, миңә лә бир әле. Эйе, эйе, миңә лә. Һаумыһығыҙ, балалар! Һаумы, һаумы! Ни өсөн теләмәй митәһенмәҫ кенә иҫәнләшәгеҙ, балаҡайҙар? Әллә бер нисек рәнйеткәнме һеҙҙе? Абау, нисек күп сүп-сар ырғытҡанһығыҙ. Йыйып алыр инегеҙ, бәребер тик ултыраһығыҙ. Беҙҙең дәрестәр бөткән, ни теләйбеҙ, шуны эшләйбеҙ. Беҙҙең сүп-сар бында әҙ ятҡан шунда. Әҙ булһа ни, бар бит. Үҙегеҙ йыйығыҙ, һеҙ, пенсионерҙар, бер нимә лә эшләмәйһегеҙ. Бына һиңә, нисек пенсионерҙарҙың эше юҡ? Бер ваҡытта ла эшһеҙ ултырмағанбыҙ, балаҡайым. Беҙ һуғыш ваҡытында ла бил бөктөк, һуғыштан һуң да илде күтәрҙек. Фу, башланды! Опа! Ҡарағыҙ әле, ҡарсыҡ консерваны төшөрөп ҡалдырған. Фу, тушенка! Ә мин шашлык яратам. Ә миңә чипсы оҡшай. Әйҙәгеҙ футбол уйнайыҡ. Ашағы килә. Ҡайҙа ул картуф? Был һиңә түгел, халыҡ дошманы балаһына ярамай. Һинең атайың һуғышмай, пленга бирелгән. Кит бынан! Ай, әйҙәгеҙ тушенканы үҙебеҙ ашайыҡ. Ялҡытты был серек картуф. Әйҙә, әйҙә, ашайбыҙ. Юҡ, беҙ уны кире Каринаға бирәбеҙ. Ул бит тапҡан. Беҙ бит атаһының нисек пленға эләккәнен белмәйбеҙ. Бәлки, ул яраланғандыр. Уның әсәһе өйҙә ята. Ауырый әсәһе, ул бит йүнәү өсөн тырышып эшләне. Карина ла мәктәптән һуң уға ярҙамлашты. Ай, колхозда эшләп, билен ауырттырҙы, төнөн дә эшләне. Карина ғаиләһе аслыҡтан интегә. Аҙыҡ талонын да улар алмай. Карина беҙҙең әхирәтебеҙ, уға ярҙам итәйек. Әгәр бер-беребеҙгә ярҙам итмәһәк, дошман беҙҙе еңер. Фашизм илебеҙгә килә. Тупаслыҡ. Һәм эгоизм.